Sliɣ i yiwen ṣṣut ɛlayen i d-yekkan si lǧameɛ iqedsen, yeqqar i sebɛa-nni n lmalaykat: Ruḥem, smirem ɣef ddunit sebɛa n teqbucin n wurrif n Sidi Ṛebbi. Lmelk amezwaru iruḥ, yesmar taqbuct-is ɣef ddunit. Yiwen udeddi iweɛren iqerriḥen, yenṭeḍ imdanen merra yesɛan ticreḍt n leɛqira, yerna ttseǧǧiden zdat lmeṣnuɛ-ines. Lmelk wis sin yesmar taqbuct-is ɣef lebḥer, yuɣal d idammen am idammen n lmeyyet. Imiren, kra n wayen yettɛicin di lebḥer yemmut. Lmelk wis tlata yesmar taqbuct-is ɣef yisaffen d leɛwanṣer n waman, uɣalen merra d idammen. Sliɣ i lmelk iḥekmen ɣef waman yeqqar: Ay imqeddes, a bab n lḥeqq, kečč yellan si zik yellan ass-a, tḥekmeḍ s lḥeqq, axaṭer nutni ssazzlen idammen n yimqeddsen akked lanbeyya, daymi i sen-tefkiḍ ula d kečč ad swen idammen, axaṭer d ayen uklalen. Sliɣ i yiwet n taɣect i d-yekkan seg udekkan n iseflawen teqqar: Anɛam a Sidi Ṛebbi, a Baba n tezmert, lḥekma-inek d tidet yerna d lḥeqq. Lmelk wis ṛebɛa yesmar taqbuct-is ɣef yiṭij. Yettunefk-as yiṭij ad yesserɣ imdanen, dɣa imdanen merra rɣan s yiṭij. Regmen Sidi Ṛebbi i iḥekmen ɣef lmuṣibat-agi, ugin ad tuben, ad steɛṛfen yis-s akken ad t-ḥemden. Lmelk wis xemsa yesmar taqbuct-is ɣef ukersi n lḥekma n leɛqira-nni, yeɣli-d ṭṭlam ɣef tgelda-s. Imdanen ttkerricen ilsawen-nsen seg uqraḥ. Reggmen Sidi Ṛebbi, Bab n igenwan, ɣef lqerḥ d ideddiyen-nsen. Ur bɣin ara ad tuben seg yir lecɣal-nsen. Lmelk wis setta yesmar taqbuct-is ɣef wasif ameqqran n Lufrat. Yesɣer asif-nni i wakken ad iheggi abrid i yigelliden i d-itteddun si ccerq. Walaɣ ffɣen-d seg uxenfuc n llafɛa, seg uxenfuc n leɛqira, seg yimi n nnbi n lekdeb, tlata n lerwaḥ iɛefnen i yettemcabin ɣer imqerqar. Widak-nni d lerwaḥ n leǧnun i ixeddmen licarat. Ttruḥun ɣer igelliden n ddunit merra, i wakken ad ten-id-sjemɛen i umenɣi n wass ameqqran n Sidi Ṛebbi, Bab n tezmert. Aql-in ad n-aseɣ am umakar. D aseɛdi win iɛussen ɣef yiman-is ur yekkis ara llebsa-ines, i wakken ur itteddu ara ɛeryan, ur ittneḥcam ara mi ara t-id-walin. Lerwaḥ-nni n leǧnun snejmaɛen-d igelliden n ddunit deg yiwen n umkan umi qqaren s tɛibranit Harmagidun. Lmelk wis sebɛa yesmar taqbuct-is gar igenni d lqaɛa. Teffeɣ-d si lǧameɛ iqedsen yiwet n taɣect ɛlayen i d-yekkan seg ukersi n lḥekma teqqar: Dayen, kullec yettwakemmel. Tebreq, terɛed, nesla i tuɣac, tezlez lqaɛa. Seg wasmi ttwaxelqen imdanen ɣer ddunit, ur teḍri zzenzla tameqqrant am tagi. Tamdint tameqqrant tebḍa ɣef tlata. Timdinin n tmura ɣlint. Sidi Ṛebbi yemmekta-d Babilun tameqqrant i wakken ad s-yefk ad tsew lemṛar si teqbuct n wurrif-is ameqqran. Tigzirin zedrent merra, ula d idurar ur d-banen ara. Yeɣli-d igedrez d ameqqran ɣef yemdanen. Mkul aɛeqqa yewzen azal n 40 kilu. Imdanen reggmen Sidi Ṛebbi ɣef lmuṣiba n igedrez-nni, axaṭer tegla-d s waṭas n lexṣara.